Molok nian Na'i haraik mai ita. Lia husi livru Apokalipse. Hafoin ha'u haree anju ida tan sai husi lorosa'e, hodi lori sinál Maromak moris nian. Nia bolu ho lian maka'as ba anju na'in-haat ne'ebé simu kiak-na'ak atu halo aat ba rai no tasi. Keta halo aat lai ba rai ka ba tasi, ka ba ai-hun sira. Molok ami tau sinál iha Maromak nia atan sira-nia leet. Ne'e hotu tiha, ha'u haree ema lubun boot ida suru labele. Husi nasaun, rasa, uma-kain, lia hotu-hotu. Sira hamriik iha kaduna no bibi-oan nia oin. Hatais ho uluk mutin hodi kaer ai-tahan iha sira-nia liman. Sira hakilar maka'as: Maksoin mai husi ita-nia Maromak ne'ebé tuur iha kaduna, no mós husi bibi-oan. No anju sira hotu ne'ebé hamriik hale'u kaduna ne'e, hale'u katuas sira no balada haat sira. No sira-ne'e tuku tuur ba rai iha kaduna nia oin, hodi kona rai ho sira-nia rentoos, no adora Maromak ho liafuan sira-ne'e: Amen. Lia hahi'i nia glória, matenek, agradese, naran boot, ukun no kbiit ba ita-nia Maromak nafatin ba nafatin. Amen. Tuirmai, katuas sira ida ko'alia hodi husu ha'u: Ita hatene sira ne'ebé hatais mutin ne'e sé, no mai husi loos ne'ebé? Ha'u hatán ba nia: Na'i, Ita-Boot mak hatene. Hafoin nia dehan: Sira mak sira ne'ebé terus maka'as, no fase mutin fali ona sira-nia hatais iha bibi-oan nia rai. Na'i nia Futar Lian. Ita seidauk hatene loloos ita sei sai oinsá, maibé ita hatene katak Kristu mosu mai, ita sei sai hanesan Nia. Basá ita sei haree Nia nu'udar Nia an rasik. Ema hotu-hotu ne'ebé iha esperansa ne'e hakaas an atu sai mós hanesan Kristu, Na'i nia Futar Lia. Jesus haree ema lubun boot, nia sa'e ba foko. Hafoin nia du'ut tiha, eskolante sira besik ba nia, nia hahú hanorin sira hodi dehan nune'e: Ksolok ba ema kiak sira ne'ebé kiak iha laran, basá reinu lalehan sira-nian. Ksolok ba sira ne'ebé tanis, basá sira sei hetan kmanek. Ksolok ba sira ne'ebé haraik an, basá sira sei simu rai hanesan liman-rohan. Ksolok ba sira ne'ebé hamlaha no hamrook ba justisa, basá sira sei bosu. Ksolok ba sira ne'ebé laran luak, basá sira sei hetan di'ak. Ksolok ba sira ne'ebé laran moos, basá sira sei haree Maromak. Ksolok ba sira ne'ebé buka dame, basá ema sei bolu sira Maromak oan. Ksolok ba sira ne'ebé ema duni fó terus tan buka justisa, basá reinu lalehan sira-nian. Ksolok ba imi wainhira tan ha'u ema hateten aat imi, duni imi, hodi foti lia bosok oioin hasoru imi, imi haksolok bá, hahi'i bá, basá imi-nia kolen iha lalehan wa'in liu. Lia Maksoin. sira maka apadulu Kristu. Ohin, dia 1 de novembro, Kreda dedika loron ida-ne'e hodi selebra solenidade ba santu no santa hotu. Konserteza, iha tinan ida nia laran, hahú kedan husi dia 1 de janeiro to'o iha 31 de dezembro, selebra kada loron ne'e, selebra santu balun ninia loron. Maibé maluk doben sira, iha loron 356 ka neen nia laran ne'e, konserteza ita la temi santu no santa sira hotu. Santu no santa barak deskoñesidu. Sira ne'ebé temi ne'e katak uma kreda hatene, rekoñese, halo prosesu tomak, halo kanonizasaun, entaun hakerek. I depois hatama iha liturjia, kalendáriu litúrjiku ninian, hodi selebra. Maibé ita-nia avó sira, ita-nia katekista-oan sira, balun servisu no pasiénsia, halo sira-nia moris ne'e simples, tau sira-nia konfiansa no fiar de'it iha Maromak. Terus mós sira nonook de'it, la keixa, la ne'e lutu sai. E sira-ne'e luta ba moris, tau fiar ba Maromak. Maske ema la rekoñese, kreda la rekoñese, maibé nia santu iha Maromak. Tanba ne'e ohin loron ida-ne'e hanoin hotu santu no santa sira, tantu koñese no la koñese, rekoñesidu ou la rekoñesidu. Sira-ne'e hotu ohin ita reza ba sira. Tanba sá? Tanba sira luta ona husi mundu ida-ne'e. Kuandu iha tradisaun antiga ida, Santu Ambrósio dehan: O símbolo dos apóstolos é composto por 12 artigos de fé, simbolizando o número dos 12 apóstolos. O nono artigo do símbolo apostólico professa o seguinte dogma: Creio na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos. Agora ita halo pergunta katak, comunhão dos santos ne'e mak sé? Ohin leitura sira hotu ne'ebé ita rona ohin, primeira leitura husi livru Apokalipse, ne'ebé ko'alia katak ema sira tokon ba tokon ne'ebé mai hatais mutin kaer ai-sanak iha sira-nia liman, sinál de esperansa. I ne'ebé husu dehan katak sira-ne'e mai husi ne'ebé? Katuas ne'ebé dehan katak sira-ne'e mai, ne'ebé mai husi terus, i sira fase mós ona sira-nia hatais ho bibi-oan ninia ran. Quer dizer, sira hamoos an ona hosi Kristu ninia mate no moris-hi'as. Kristu ninia mate no lori ona salvasaun. No iha segunda leitura hato'o katak sira-ne'e mak moris iha fé, moris iha esperansa. Sira ne'ebé iha terus nia laran maibé la reziste, la rekoa. Maibé sira tau sira-nia konfiansa no fiar metin de'it iha Maromak. Sira la adora buat falsu, buat seluk-seluk. Maibé sira buka nafatin hakaas-an atu ser Maromak ninia oan. Ohin ita rona bem-aventuransas iha Evanjellu ohin, ne'ebé dehan ba ita dehan katak ksolok ba sira ne'ebé kiak, ksolok ba sira ne'ebé tanis, ksolok ba sira ne'ebé haraik an, ksolok ba sira ne'ebé hamlaha, ksolok ba sira ne'ebé laran luuk, ksolok ba sira ne'ebé laran moos, ksolok ba sira ne'ebé buka dame, ksolok ba sira ne'ebé ema duni tan Jesus nia naran, ksolok ba sira ne'ebé wainhira tan Kristu hateten ba sira. Ema sira-ne'e preenxe ona kritériu sira-ne'e. No sira luta, no sira liu, no sira tama ona iha moris rohan-laek. Igreja ne'e una, santa, umana i divina. Ita sira-ne'e kompostu husi kreda ida ne'ebé mak igreja militante. Igreja ida-ne'ebé sei labat, sei peregrina, sei la'o hela iha mundu ida-ne'e atu bá hasoru Na'i Maromak. Igreja ida-ne'ebé padecente, igreja ne'ebé sei terus hela, ne'e mak igreja aban ne'ebé ita sei selebra loron matebian sira. No ohin ita selebra igreja triunfante, igreja ne'ebé manán ona. Ho Kristu nia futar-raan ne'ebé luta hasoru buat oioin ne'ebé buka fiél nafatin ba Maromak, no ohin sira hola parte iha Maromak ninia reinu. No ohin ita selebra hamutuk ho sira, no ita husu sira atu reza ba ita, para atu ita-nia moris la'o iha mundu ida-ne'e, maski iha terus, maski iha susar, maski difikuldades hotu-hotu, maibé la sees husi nia. Nafatin tau ita-nia konfiansa, luta to'o fin. Tanba São Paulo dehan, sé mak brani no luta to'o fin, nia mak sei hetan kondekorasaun, nia mak sei hetan iha glória hamutuk ho Na'i Maromak. Mai ita husu santu no santa sira hotu ninia intersesaun, atu reza nafatin ba ita, atu ita mós bele fiél hodi hala'o moris ida-ne'e tuir nafatin Maromak nia hakarak. Hamriik ba, ita hamriik, ita-nia fiar ba Maromak. Ba Maromak nia Santa Kreda, ne'ebé mak soin sala-laek, fase ó-nia futar-raan, atu loron ne'ebé Jesus tun mai, Santa Kreda isin loron tomak mosu nabilan hodi simu glória lalehan. Ita halo. Ba Santu Padre Francisco, ba ita-nia Bispu Emon Martin, no bispu sira hotu, na'in-lulik no diákonu sira, atu Maromak kraik ba sira espíritu matenek nian, neon-na'in nian, no moris santu nian. Ita. Ba ukun-na'in sira, atu ukun povu ho justisa, hodi tulun ema sira-nia moris tuir Maromak nia liafuan ne'ebé Na'i Jesus hanorin. Ita. Ba sira ne'ebé tanis, ba sira ne'ebé fó terus tan sira hadomi justisa, atu sira hetan ksolok hodi hatene katak sira pertense ba reinu lalehan. Ita. Mai ita hotu ne'ebé haksolok iha loron festa ida-ne'e, atu hala'o ita-nia moris ho esperansa, katak ita mós sei bele halibur hamutuk ho santu sira iha lalehan, hodi fihir Kristu futar oin mane. Ita. Ita reza ba sira hotu ne'ebé ita hakarak reza iha momentu ida-ne'e ba matebian sira, no ita tau sira hamutuk. Husu Na'i nia perdaun, mizerikórdia, no lori sira ba ksolok rohan-laek, ita harohan. Maromak bene hotu-hotu, haraik ba ita povu perdaun ba sira sala, no aten brani atu sai sasin ba Kristu, hanesan santu sira. Hosi santu hotu-hotu nia tulun, ami bele simu rahun-di'ak hirak ne'ebé ami husu. Ami harohan duni Na'i Jesus Kristu, Oan ne'ebé ho Aman hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. atu loron ida hamutuk hetan solok iha lalehan. Ami haraik ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot. Nia bele ho Aman hamutuk ho Espíritu Santu. Tuur uitoan kedas. La'ós de'it tau otorin, depois estátua, ita-nia inan-aman sira mate ne'e, ninian be foto ne'e bele tau hamutuk ho ne'ebá, katak ita fiar, ita reza ba Maromak atu sira mós bele sai santu no santa iha lalehan. Mas la tau tiha hotu iha ne'ebá, hahán, buat hotu-hotu tau hotu iha ne'ebá. Por favór, atu labele halo ita-nia fiar ne'e sai dualismu, ya kan? Ita fiar, matebian sira la presiza ona hahán mundu nian. Sira presiza orasaun, sira presiza Santa Misa, para atu bele kasu sira-nia sala, atu sira hamutuk ho Maromak iha Na'i nia reinu hanesan ohin ita selebra ba santu no santa sira. Labele hatudu nafatin ita-nia fiar ne'ebé mak sei kahur tun, kahur sa'e, depois hatudu hela hanesan emanismu sira ne'ebé mak la fiar ne'e. Depois maka ita tau iha Facebook, iha fatin-fatin. I depois ita hatene, ita-nia fé mak kultura. Oinsá mak ita hakarak ba hanesan kultura. I kultura ida ne'ebé loos, kultura ida ne'ebé kristaun nian, la'ós kultura ida jentiu nian sira-ne'e hotu, mas ita tau kahur ita ne'ebá. Depois, Jesus nia foto tau hamutuk fali ho foto sira seluk. Jesus ne'e mestre, ne'e mestre ida oin seluk ne'e, la'ós mestre ida fali be mundu rai-klaran nian, relijiaun mós la hanesan, depois tau sira-ne'e hotu, favór ida. Ha'u sente ha'u la ko'alia, ha'u la ko'alia ba imi sente la di'ak. Tanba ha'u ema nai-lulik. Buat ne'ebé la loos ha'u tenke ko'alia. Se ha'u la ko'alia, ha'u mak sala. Ne'e duni Jesus ne'e sentru no nia aas liu hotu. La tau ema seluk nia foto hanesan ho Jesus. Ohin ha'u tau iha ne'e, santu no santa sira iha kraik, Jesus iha leten. Ne'e duni ita tau Jesus nu'udar Maromak. Ita-nia Santíssima Trindade, Jesus mai revela Maromak iha ita. Ne'e duni buka atu tau Maromak. Jesus mak sai nu'udar figura santidade nian be ita hotu banati tiha. Tanba ne'e, keta rona tun sa'e, depois ita mai mengagung-agungkan ema ida. Ha'u fali, ninia hanesan fali ho Jesus. Ne'e labele. Ne'e kan? Husu atu ita adora de'it Maromak. Mesak ida. Se hakarak hola parte iha komuñaun dos santos. Obrigadu barak ba sira jadi lima kanta. Aban, ha'u imi kanta, ka sei kanta. Aban aku tis. Entaun, dezeju ba imi hotu boas festas de Dia dos Santos. Kids, kids, sikuang mai. Holy kids.